Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကျွန်ုပ်သည် ဘေးရန်ကင်းစွာ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. စိတ်ဆင်းရဲခြင်း ကင်းရပါလို့ Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ကိုယ်ဆင်းရဲခြင်း ကင်းရပါလို့ Evaṃ buddhaṃ dhammassa saṅghassa bhayaṃ vassāmi. Tattha vā lomahaṃso vā na hessati buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Evaṃ buddhassa dhammassa saṅghassa bhayaṃ vassāmi. Tattha vā lomahaṃso vā na hessati. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi. Evaṃ buddhassa dhammassa saṅghassa bhayaṃ vassāmi. Tattha vā lomahaṃso vā na hessati. Buddho paccekabuddho ca arahā aggasāvakā mātāpitu garusaṅghasampatti sakkacca dāyakā ime dasa bāhū uṇhā vandāmi sabbadā. Buddho paccekabuddho ca arahā aggasāvakā mātāpitu garusaṅghasampatti sakkacca dāyakā ime dasa bāhū uṇhā vandāmi sabbadā. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaṃ ceva nuyuñjanto rattindivaṃ matandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ saraṃ parāmpisaṃ, messāsako ujū ca suhujū ca subharo ca sumudhu nātimaṇṇī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ bhāseti kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ paro puraṇe kupethanātimaññena katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asamaṃ averamasampattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāva tassa visameto, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yamhi ratanattayaṃ cintayetha sā devatā suddhānaṃ nātikiccāya aṭṭhāseti sāmīnaṃ tiṭṭhitaṃ devadevena sabbabhūmavidhānaṃ sabbalokahitaṃ. Bhū devamanussā ca milane ajinatavā akiṅkamānā suddhānaṃ jīvitamanuttamaṃ asapaññā ca bālānaṃ paṇḍitānañca devānaṃ pūjā ca pūjanīyā etamanuttamaṃ. Bhū devamanussā ca milane ajinatavā akiṅkamānā suddhānaṃ jīvitamanuttamaṃ asapaññā ca bālānaṃ paṇḍitānañca devānaṃ pūjā ca pūjanīyā etamanuttamaṃ. Bhāsitañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etamanuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etamanuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etamanuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etamanuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etamanuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccañca dassanaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etamanuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etamanuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etamanuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etamanuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etamanuttamaṃ. Evaṃ buddhassa dhammassa saṅghassa bhayaṃ vassāmi, tattha vā lomahaṃso vā na hessati. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Buddhābhiseka buddho saraṇaṃ ekatāvakā mātā pitu gurudattā dhammadītakā sadāyakā ime dattā mahāpuññā hotha. လုံခြုံမြတ်စွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲကြပါစေ။ Upāyaṃ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်း အေးချမ်းပါစေ။ မြတ်မြတ်စွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲကြပါစေ။ Upāyaṃ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်း အေးချမ်းပါစေ။ ရှေးသူရ သုံးရပ် ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲကြပါစေ။ Upāyaṃ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်း အေးချမ်းပါစေ။ 31 ဝိရာဇ် ဝိနည်း လုံးစုံတဲ့ ဒုက္ခိတအပေါင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ရောဂါခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ အရှေ့အနောက်တောင်မြောက် အရှေ့မြောက် အရှေ့တောင် အနောက်မြောက် အနောက်တောင် အထက်ရပ်၌ရှိသော အထက်ဝန်းကျင် အောက်ရပ်၌ရှိသော အထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ရောဂါခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။